Үтүө киэһэннэн быһа эфиргэ республика уһуннарын түбэн таһаарар Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Маҥнай биэрии сүн чааһыттан билсиҥ. Айсен Николаев Сунтаар улууһун баһылыгын Анатолий Григорьевы кытары көрүстэ. Афанасий Осипов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатыгар Ийэ дойдуну көмүскээччи сылын аһар бэлиэ тэрээһин буолла. Афанасий Мунхалов төрөөбүтэ тоҕуһун сылыгар аналлаах Мунхалов ааҕыылара регионнааҕы научнай-практическай конференция Чурапчыга үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Ньурба куоратыгар баар 541 метр усталаах Белинскэй уулусса туһунан бүтүн кинигэ күн сирин көрдө. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр биллэр блогер Масаха Мэхээс саҥа хотон диэн бырайыагын олоххо киллэрбитэ. Бүгүҥҥү биэриигэ блогер хаһаайыстыбатын хайдах көрөн, истэн олорорун туһунан кэпсиэхпит. Айсен Николаев Сунтаар улууһун баһылыгын Анатолий Григорьевы кытары көрүстэ. Салайааччылар улуус социально-экономическай сайдыытын боппуруостарын ырыттылар. Маны тэҥэ оройуоҥҥа ыытыллыахтаах өрөспүүбүлүкэ таһымнаах Сергей Зверев Кыыл Уола 125 сыллаах үбүлүөйдээх ыһыаҕын кэлэр сылга Сунтаар улууһа төрүттэммитэ 225 сылын тула кэпсэттилэр. Ил Дархан көрсүһүүгэ Сунтаар улууһа анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөтүн сыаналаата. Маны тэҥэ Кэмпэндээйи сэлиэнньэтигэр саҥа оскуола-саад тутуутун боппуруоһун көрдө. Маны сэргэ Айсен Николаев Аллараа Халыма улууһун баһылыгын Ярослав Бандеровы көрсөн муниципалитет инники социально-экономическай сайдыытын боппуруостарын дьүүллэстилэр. Байыаннай дьайыы бэтэрээнэ бу дуоһунаска былырыын быыбар түмүгүнэн талыллыбыта. Ил Дархан Аллараа Халыма улууһун олохтоохторо байыаннай дьайыы байыастарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр өйөбүллэрин үрдүктүк сыаналаата. Көрсүһүү биир сүрүн тиэмэтинэн эбийиэктэри тутуу, ол иһигэр Колымскай уонна Андрюшкина сэлиэнньэлэригэр оскуола уһуйааннары, Черскэй бөһүөлэгэр балыыһа комплексын тутуу туһунан буолла. Ону тэҥэ кэпсэтиигэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба инфраструктура саҥардыы, хаарбах дьиэттэн көһөрүү, таба иитиитэ сайдыытын боппуруостара таарылыннылар. Бүгүн Дьокуускайга спутник оҕо лааҕырын эбии тутууларын үөрүүлээх арыллыыта буолла. Тэрээһиҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев кытынна. Маны тэҥэ видеосибээскэ Арассыыйа Федеральнай Мунньаҕын Федерациятын Сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Валентина Матвиенко уонна Арассыыйа үөрэҕириигэ миниистирэ Сергей Кравцов таҕыстылар. Түүт тутуу тэҥинэн 2030 сылга диэри Арассыыйа субъектарыгар оҕо сынньалаҥын тэрийиигэ уонна доруобуйаларын чөлүгэр түһэриигэ объектары сөргүтүү уонна сайыннарыы программа иитинэн арылынна. Тутуулар уопсай 225 квадратный метр иэннээхтэр, манна 300-гэ тиийэ оҕо сылдьар кыахтанна. Даҕатан эттэххэ, 224 сылга Саха сирэ үс төгүл федеральнай суолталаах күрэхтэр кыайыылааҕа буолбута. Бүгүн биһиги сайыҥҥы лааҕырдар үөрүүлээх аһыллыытыгар кэлэн турабыт. Биллэрин курдук, Саха сирэ бу Россия субъектарыттан 43 субъект ахсааныгар киирэн сайыҥҥы лааҕырдар тутууларын грант кыайбыта. Ол кыайбыппыт түмүгэр биһиги 2027 сылга диэри аны өссө 14 маннык курдук бу саҥалыы көрүүлээх корпус тутуохтаахпыт. Бүлүү улууһугар тыа хаһаайыстыбатын департаменын салайааччыта Павел Иннокентьев тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар аналлаах семинары ыытта. Манна тустаах салаа специалистэрэ эрэ буолбакка, улуус дьаһалтаттан уонна хаһаайыстыбалартан представителлэр кытыннылар. Чуулаан олохтоох бородууксуйа, үп-харчы өттүнэн уларыйыылар уонна электроннай бюджет диэн федеральнай тиһиккэ көһүү тула киэҥ дьүүллэһиини ыыттылар. Тыа хаһаайыстыба бэриллэр сокуонугар сүрүн улахан уларыйыы киирбитэ Ил Түмэн депутаттарынан ылыллан, тохсунньу бастакы күнүттэн күүһүгэр киирбитэ сокуон ол уларыйыылар чэрчитинэн уонна Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министрин хорудаҕынан бу күн бүгүн ахсыс улууспут буолар. Маннык мунньахтары, семинар совещаниялары сүрүн үлэһиттэри кытта ыытарга бу өйдөтүү үлэ уонна хаҥа киирбит сокуон буолан туохтара тыырыллыбатах боппуруостара өйдөммөт ыйытыктара элбэхтэр. Үөһээ Бүлүү улууһун Дүлүкү нэһилиэгин оскуолата 1976 сыллаахха тутуллубута. Бу үөрэх кыһатын дьиэтин хаарбах туруктааҕынан 2012 сылга аахпыттара. Хапытаалынай өрөмүөнү бүтэһигин манна 10 сыллааҕыта оҥорбуттара. Бу туһунан кэлэр матырыйаалга көрүҥ. Бүгүҥҥү күн туругунан Дүлүкү оскуолатыгар 142 оҕо үөрэнэр. Ол эрэн сыллата оҕо ахсаана көҕүрүү турар. Бу ыйытыы төрүөтэ оскуола тымныы уонна хаарбах туруктаах диэн. Олус элбэхтэ өрөмүөннээн, абырахтаан даҕаны эбийиэк туруга тупсубат. Просто били тугуттан бөйүһэт тыгытыйар панельны бэйэн турар ити тыгытыйан бугутук Былырыын 2024 сылтан 160 миэстэлээх оскуоланы проегын уларытаҥҥыт тутуҥ диэнтэн билигин проега задание на проектирование оҥоһулла турар, онтон проега оҥоһуллуохтаах. Онтон онно үбүлээһин улуус дьаһалтата харчытын көрөн олорор. Система отопления холобура 2015 сыллаах отоплениета оҥоһуллубут буоллаҕына, күн бүгүҥҥүтүгэр биһиги сэрэхтээхтик тураллар, тоҕо диэтэххинэ араас сиринэн тэһитэ барар, ону биһиги ити тимири туттарар араас эрэһиинэ кыбытан хомуочуктарынан туттараммыт оннук кыһыммытын хас даҕаны үөрэх дьылын туораабыппыт ыраатта. Ол да буоллар тэрээһиннэрин тохтоппокко үөрэх салҕанар. Олунньу ахсыс күнүгэр манна парашютнай кулууп 35 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээри бэлэмнэнэ сылдьаллар. Биһи билигин уопсайынан бу юбилейдаах ылбытыгар 315 оҕону ыстаннардыбыт. Оны 500-гэ тиэрдэр баҕаһын алаатым, онтуйун буллаҕына туохха түөрт сыл буолла. Бастаан пандемия диэн ыстанарбатахтара. Бобуллаан аалбыппыт. Онтон туран дьэ бараарыгым ыппыт аны туох эрэ биричиинэнэн досааптар итинтик туохтаан онтон вообще досааптар парашютунан тохтото ааспыттара. Хаҥа парашютунан клубу туттараары эмиэ прием оҥорбутум. Юрий Васильевичка киллэрэн туттарбытым. Байыаннай үөрэхтээһини дириҥник чинчийэр, оҕолору патриотическай өйдөөх-санаалаах буоларга иитэр оскуола үлэһиттэрэ уонна үөрэнээччилэрэ саҥа эбийиэк тутулларын туохтааҕар да күүскэ эрэнэ күүтэллэр. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Афанасий Осипов аата Мэрдьилэсэ орто оскуолатыгар Ийэ дойдуну көмүскээччи сылын аһар бэлиэ тэрээһин буолла. Бу туһунан горнайтар биирдэлээхтэрим ыыппыт матырыйаалларыгар көрүҥ. Ийэ дойду көмүскээччилэрин сылын арыйыы бу чахчы суолталаах тэрээһин. Судаарыстыбаннай былааҕы Мохсоҕол байыаннай-патриотическай кулуубун уолаттара күөрэччи тутан, киирбиттэрин бары сүрэхтэригэр туран көрүстүлэр. Оскуола иһинэн үлэлиир Беркут, Легион, бастакылар хамсааһыннарын патриотическай этэрээттэрэ кытыннылар. Маннык тэрээһиннэр Ийэ дойдуну таптыырга, Ийэ дойдуга бэриниилээх буоларга үөрэтэллэр. Улааттахпына киилэр курдук буоларга армияҕа баран эрчиллэбин уонна Ийэ дойдуну харыстыырга, көмүскүүргэ эйигин барабын. Горнай улууһун байыаннай дьайыылар бэтэрээннэрэ кэлэн, оҕолору кытары көрүстүлэр. Төгүрүк остуол тула олорон сэһэргэстилэр, кэпсээтилэр, санаа атастастылар. Онтон билигин олох хайдан куйаар ситимэ хайдан оҕолор аан дойдуга туох буола турарын билэллэр. Эрии буола турарын билэллэр, өлүүнү-сүтүүнү билэллэр. Уоннаттан аха эрэ Россияҕа билигин алдьархай биллэрдик кытта сылдьар, элбэх геройданныбыт. Ол иһин оҕолор алдьархай көрө истэ интириэһиргии көрсөллөр. Улуустааҕы үөрэх салалтата уонна бастыҥнар хамсааһыннарын Горнайдааҕы салаата сыл устата элбэх, үрдүк таһымнаах көлүөнэлэри утумнуур, араас тэрээһиннэри былаанныыллар. Онтон бастыҥнар хамсааһыннара быйылгы сылга эмиэ сүрдээх элбэх тэрээһиннэрдээхтэр. Оттон биир улахан тэрээһиммит бу саас буолаары турар Зарница 2.0 күрэхтэһии буолуоҕа. Ол курдук биһигиттэн бу российскай проекка Горнай улууһа былырыын сүрдээх үчүгэйдик кыттан окружной этапка тиийэ бара сылдьыбыта. Онон быйыл биһиги эмиэ бу үс возраһынан начальный класс, алын класс сүһүөхтэргэ, ортолорго уонна улахаттарга муниципальнай этаптары уже ыытыахпыт. Оннуттан республикаҕа ситиһиилээхтик кыттаммыт эмиэттэн российскай этапка таххыахпыт диэн эрэнэбит. Бу ситим өссө күүһүрэн, дойдуга бэриниилээх буолуу суолтата өссө улаатарын горнайдар ситиһиэхтээхтэр. Михаил Мадускай Михута, Иван Слепцов, Горнай. Улуу Кыайыы уон сыллаах үбүлүөйүгэр диэри лоп курдук 100 хонук хаалла. Сунтаар улууһугар күн бүгүн ол кэм тыыннаах туоһулааҕа икки сэрии кыттыылаах хаалла. Ольга Захарова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүҥ. 1985 сыллаахха Кыайыы 40 сылыгар сэрии кыттыылаахтара элбэх да эбиттэр. Оператор Валерий Коротов кыраҕы камератынан устуутуттан күндү дьоммут тыыннаах сэбэрэлэрин субу баардыы көрөбүт. Күн бүгүн ааспыт сэрии тыыннаах туоһулара күнтэн күн аҕыйаан иһэллэр. Биһиги улуустан сэриигэ 2005-56 эдэр күүстээх-уохтаах дьоннорбут сэриигэ ыҥырыллан барбыттара. Тыһыынча алтыанча киһи тыыннаах төннөн кэлбиттэрэ. Аҕыһуонча тыыл бэтэрээнэ билигин биһиги ортобутугар бааллар. Уонна сэриибит оҕолоро. 304 киһи баар. Сэрии сылын оҕолоро барахсаттар билигин бары аҕа уоннарын ааспыт кырдьаҕастар. Иван Петрович Егоров төгүрүк тулаайах хаалан, судаарыстыбаҕа хараллан улааппыта. Сааһын тухары суоппардаан, үлэ бөҕөтүн үлэлээбит киһи. Кэлин аҕыһын иһит таһастаахпын билигин биэс оҕо улахан убайбыт сэриигэ баран баран төннөн кэлбитэ. Бырааппын уонна эһиибин Тойбохой диэн тылыгар олорбуттар. Биир Бордо диэн тылыгар олорбутум. Сэбиэскэй былаас баар буолан баччааҕы тиийэн кэлэн олоробун. Уолаттарбыт Украина бара сэриилэһэ сылдьаллар. Ото ити бары этэҥҥэ төннөн кэлэллэр диэн баҕа санаа баар. Кыайан-хотон. Оттон Мария Титовна Прокопьеваны сэрии саҕаланарыгар биир саастаах оҕону дьиэ балаһыанньата ыараан буолуо Кэппэндээйигэ эбэтигэр харайтара сүгэн таһаарбыттар. Билигин этэҥҥэ 85 сааһыгар сылдьар, олоххо көҕө, таптала уҕараабат. Килиэбыларга эҥин барыта карточка курдук толуон курдук биэрэллэр этэ. Ону буолан ыла барарбын аһары үөрэр этим. Ыйааһын тиийбэтэгэр эбискэ кэлэрэ буолла дии санаан турабын. Ону баран иһэ иһэбин эдьиийим мөкпөт ону. Сэрии уот мүһүлгэнин ааспыт дьон киһи гиэнэ кэрэмэстэрэ кииллэрэ буоллахтара. Аны сайын 100 саастарын томтойо туолар Дьокуускай куоракка олорор сэрии кыттыылаахтара Петр Константинович Яковлевка, Мартын Герасимович Евсеевка улуус баһылыга Анатолий Григорьев махтанан туран биирдии мөлүйүөннээх сертификаты туттарда. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Онтон Үүнэр көлүөнэ театрын артыыстара Сунтаарга гастролларын кыайыы аҕуһун сылыгар анаатылар. Айар коллектив билигин бэлэмнэнэн Сунтаарга Күөрэгэй диэн куукула спектаклы уонна Нуоралдьыма чараҥар диэн туруорууну көрдөрүө. Репетицияҕа кэллиэгэм Екатерина Амосова сырытта. Өр сытан сиик-иксик сыттаммыттан аһа хап-сабар кэтэн иһэбин. Кэтэн да буолбатах. Илиибин атахпын уунан биэрэммин, эбээм таҥыннарарыгар көмөлө. Ньургун уолчаан сүрэҕэр-быарыгар эйэҕэс эбээтиттэн күндү чугас киһи орто дойдуга суохха дылым. Эбээтэ барахсан сиэнин сылаас хараҕынан имэрийэн, үрүҥү-хараны араарарга, үтүө суолунан хаамарга ээр-сэмээр үөрэтэр. Соҕус ахсайбыт буоллаҕына сиигинэн тымныы уу киирэр. Көтөрү иһин көрдөххө олох ыгылыйма. Нуоралдьыма чараҥар спектакльга көлүөнэлэр быстыбат утаҕынан холбоннохторуна сиэрдээх олох салҕанара арыллар. Бу дириҥ өйдөбүл оҕо ыраас хараҕынан, сып-сырдык ыра санаатынан ойууланар. Үүнэр көлүөнэ театрын туруоруута народнай суруйааччы Николай Лугинов айымньытыгар олоҕурар, ону Сунтаар улууһугар көрдөрөөрү оруолларын чочуйаллар. Нуоралдьыба чарагар спектакль чаас кэриҥэ уһуннаах. Ону артыыстар Федерация диэн улахан фестивальга Грознай куоракка көрдөрөн тураллар. Онтон Сунтаарга тиийдэхтэринэ аан бастаан Түбэй Дьаархан бөһүөлэгэр сценаҕа таһаарыахтара. Артыыстар Сунтаарга алгыстаах айаннарынан олунньу үс күнүттэн 10 хонук сылдьыахтара. Бөһүөлэккэ тиийдилэр даҕаны уоттарын-күөстэрин холбоон, сирэйдэрин-харахтарын оҥостон сыана быыһын арыйыахтара. Быйылгы айар сырыыларын Кыайыы 80 сылыгар аныыллар. Артыстар көстүүмнэрин театрбыт бэйэбит иистэрэ тикпиттэрэ. Мария Юрьевна художникпыт Мария Юрьевна эскиһинэн Уоппутун Алексей Корякин оҥордо, музыкабытыгар Павел Неустроев. Ол иһин репетицияларыттан күҥҥэ үстүү-түөртүү час бардаанытын сөп буолар. Нуоралдьыма чараҥар айымньыны оскуолаҕа үөрэтэллэр. Артыыс Мичил Хомподоев онон оҕо сылдьан ааҕан, билэн, умсугуйан, сүрүн герой Ньургун уолу итийэн-кутуйан туран оонньуур. О, молодец! Чабараҕа! Ускунаҕа! Уол оҕо бултаан-алтаан, сүүрэн-көтөн, хатырыллан, киилийэн тахсан киһи киһитэ буолар. Ньургун оруола көрөөччүгэ хаамай улахан суолтата туох буолар. Хайдах баҕар ыарахан балаһыанньа балаһыанньаҕа түбэс гынан баран бэйэн һырдык буоллаххына хараҥаны һырдыкка кубулутуоххун сөп дии. Сыанаҕа таххарбар долгуйабын. Оны, оны тэҥҥэ гастрол буолла дии. Шепкин аатынан училищеттан кынаттаммыт эдэр артыыһы кытары талааннаах киһи Екатерина Семенова эмиэ долгуйар. Кинини көрөөччүлэр үчүгэйдик билэллэр. Сыанаҕа көрдөөх-нардаах оруоллары толорор, билигин күөх экраҥҥа Уот Дьулустаан сериалга көстөр. Онтон Нууралдьыма Чараҥар спектакльга уоттаах сэриигэ уолаттарын сүтэрбит Ньургун эбээтэ буолар. Мин урут бэйэм Сунтаарга концертная программаны садьыыппыт биһиги. Ол аҕыс түһэттэ духуллааҕыта. Сунтаар улууһун бартын кэрийэн кэлбиппит. Онно бу билигин дьаһаҥа баран эрэбит, аны спектаклинан баран эрэбит. Артыыстар Сунтаартан кэллэхтэринэ аны Уус Алдаҥҥа турунуохтара Мүрэ Лааска уонна атын бөһүөлэктэргэ Майаҕатта Бэрт Хара спектаклы көрдөрүөхтэрэ. Өссө бу саас Көмүс мааска улахан фестивальга кыттар чиэстэнэн Мин баар буолуохтаах хаартыскам диэн туруорууну бэлэмнииллэр. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Дьокуускай. Афанасий Мунхалов төрөөбүтэ тоҕуһун сылыгар аналлаах Мунхалов ааҕыылара эрэгийиэннээҕи научнай-практическай конференция үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Манна республика араас муннугуттан, ону тэҥэ атын регионнартан барыта 200 кыттааччы муһунна. Россия художественнай культуратын ураты буочардаах худуоһунньуга, Саха графическай оскуолатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Афанасий Мухалов сырдык аатын үйэтитэр сыаллаах конференция икки күн устата барыта үс секцияны ыытылынна. Кыттааччылар улуу худуоһунньук олоҕун уонна айар үлэтин, Саха сирин уонна Россия худуоһунньуктарын, ону таһынан аныгы искусство уонна дизайн көмөтүнэн территориялар социальнай-культурнай уратыларын оҥоруу хайысхаларыгар бэйэлэрин бырайыактарын көмүскээтилэр. Темам «Память о войне» картина Афанасия Петровича Мухалова диэн кыайыыбыт Улуу Кыайыы оҕуһун сылыгар сибээстээн Афанасий Петрович Мухалов кыайыыга, сэриигэ сыһыаннаах уонна көһөрүлүүгэ сыһыаннаах хартыыналарын ырыттыбыт, анализтаатыбыт, тэҥнээн көрдүбүт. Докладым түмүгэр отто өссө даҕаны биһи элбэх хартыынаны киллэриэхпитин наада. Бу үксэ биллэр оҕус үлэлэрин киллэрбиппит. Онтон инники былааммытыгар бу туохпутун өссө хаҥатан биэриэхпитин наада. Маны тэҥэ оскуола оҕолоругар анаан искусство уонна культура Арктиктааҕы судаарыстыбаннай институтун устудьуоннара араас уруһуй ньымаларын көрдөрөн маастар-кылаас ыыттылар. Ыҥырыылаах ыалдьыттар улуус культуратын салалтата төгүрүк остуол тула Афанасий Мухалов аатын кэнчээри ыччакка сырдатыыга элбэх былааннаах үлэни торумнаатылар. Кэлэр ыйтан улахан республика улахан худуоһунньуктарын быыстапкаларын, персональнай выставкаларын выставкалара туруохтара. Онтон Андрей Чикачев үлэлэриттэн саҕаламмыт дьэ улахан выставкалары тэрийиэхпит. Иннокентий Корякин кэлиэхтээх, Александра Самсоновна Бочкарева Сууралдьыма выставката туруохтаах, Туойдьут Елена Васильевна Пинигина кэлэн выставкалыахтаах, мастер-класс көрдөрүөхтээх. Бэлиэ күҥҥэ даҕатан Афанасий Мухалов төрөппүт кыыһа кэлэн, аҕатын айар үлэтин олоҕун ахтан-санаан ааста. Он очень часто был в командировках, мы его редко видели. Он был, большая общественная работа у него была. Он был в свое время депутатом Верховного Совета СССР. Так он был в быту, как обычный отец для всех. Заботливый, добрый. И большая благодарность организаторам, то, что организовали такое интересный, такую интересную конференцию, так как она все-таки направлена для молодежи. Бу курдук улуу киһи аатын үйэтитэн, кини сыралаах үлэтин дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатан, киэҥ хабааннаах үлэ ыытыллара кэрэхсэбиллээх. Яна Седалищева, Чурапчы. Ньурба куоратыгар баар 504 1 метр усталаах Белинскэй уулусса туһунан бүтүн кинигэ күн сирин көрдө. Ураты ис хоһоонноох таһаарыы туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Ньурба куоратыгар 113 уулусса уонна переулок баар. Олортон биирдэстэрэ нуучча суруйааччыта, критига Виссарион Белинскай аатын сүгэр уулусса. Санаатахха бу туох да уратыта суох, 500-тэн эрэ тахса метрэ усталаах кыракый уулусса. Оларын манна 60 сылларга биир кэмҥэ 177 оҕо, 15 Аҕа дойду сэриитин бэтэрээнэ уонна кыттыылааҕа, 22 элбэх оҕолоох ыал олорон ааспыта. Бу туһунан Наталья Васильевна Степанова-Каретникова «Үтүө санаа кыымын саҕар, уулуссабар төннөбүн» диэн бэртээхэй уонна ураты кинигэни суруйан таһаарбыта. Бу уулуссаҕа олорон ааспыт олохтоохтор бары көмөлөөн, ахтыы арааһын суруйа охсон, хаартыска бөҕөтүн биэрэн, бу кинигэ күн. сирин көрбүтэ. Бары ыалынан наһаа иллээхтик олорбуппут уонна ыалларбыт бары биэстии, алталыы, аҕыстыы, уоннуу оҕолоохтор этэ. Инньэ гынан оҕо эрдэхпитинэ наар уулуссаҕа оонньоон, оскуолаҕа барарбытыгар бары иһит дьэн бэйэ-бэйэбитин кэтэсиһэн, Ньургунка үрэҕэр хаас буолун, хайын буоллун, хайыҥҥа өттүгэр балыктаан, хаас буолла халааскалаан, оннук оонньоон кэлбиппит. Бу кыракый уулусса олохтоохторо күн бүгүнүгэр дылы бииргэ тутуспутунан сылдьаллар. Хайаларыгар да көмө наада буоллар эрэ, оччотооҕулуу улааппыт уулуссаларыгар хайдах курдук бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн, өйдөһөн олорбуттарай, оннук көмөҕө кэлэ тураллар. Сэрии кэннинээҥҥи сыллар буоланнар ото ыал барда толору тиинэн хайаан олорбот, ким үлэлээх, ким үлэтэ суох, ким элбэх оҕолоох оннук олорбуппут, онну бары наһаа иллээх этибит. Сайын ынах хомуйааһына, от оттооһуна, күһүн идэһэ буоллаҕына, ол идэһэттэн дьэ миискэ тута-тута ити ыалга итини биэрэҕин, манна маны биэрэҕин диэн оннук улааппыппыт. Бэлиэтээн эттэххэ, араас дьон, тэрилтэ буоллун, куорат буоллун, бу туһунан үгүс кинигэ суруллар. Оттон бу Белинскэйдэр курдук, уулусса туһунан кинигэ суруйбут диэн суох. Онон маннык историяны кумааҕыга тиһэн кэнэҕэски ыччакка бэртээхэй бэлэҕи хааллардылар. Үчүгэй баҕайы кинигэни оҥоро оҕустулар. Онтукута барыта толору сылдьар, онон били хайдах эрэ бу Кыайыы күнүгэр биһиги аҕаларбытын, төрөппүттэрбитин отой туохтаатыбыт, ааттарын манна хааллардыбыт дии саныыбын. Адьахха үчүгэй ис хоһооно уонна бу уулусса туһунан кинигэ суруллубута ханна да суох эбит ото. Төһө да сыл-хонук аастар, Ньурба бу кыракый уулуссата күн бүгүнүгэр дылы бэрт көхтөөх, үтүө-сэмэй олохтоохтордоох. Билигин да Белинскэйдэр бары бииргэ тутуспутунан сылдьаллар. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба. Бүгүн Лөкөбартылыгар республика иһинээҕи туристааһыны сайыннарыыга сессия буолла. Манна биэдимстибэлэр специалистэрэ туризм хайысхатыгар үлэлиир урбаанньыттар муһуннулар. Ыҥырыллыбыт экспертэр Саха сирин имиджин Арассыыйа аан дойду түһүлгэтигэр үрдэтиэххэ наатын ыйдылар. Анатар буолуха тохсунньу маҥнай күнтэ республикаҕа туристическай нолуок киирбитэ, нолуок бу Саха сирин кэккэ нэһилиэнньэлээх пуунугар тарҕанар. Нолуок кээмэйинэн турист гостиницаҕа олорор сыанатын төлөбүртэн биир бырыһыана тутуллар, ол эрээри сууккаҕа биир мөһөөк солкуобай итэҕэһэ суох ааҕыллар. 2026 сылтан нолуок ыстаапката 2 бырыһыаҥҥа, онтон 2029 сылга 5 бырыһыаҥҥа диэри үрдүөҕэ. Бүгүн биһиэхэ стратегическай сессия буола турар. Бу Россия ыалдьытымсах буолуу түмсүүтүн эксперттара кэлэн биһиэхэ семинардары ыыта сылдьаллар. Ол курдук кинилэр гостиничнай делаҕа, сувенир хайыннарыытыгар бу маннык туризм эйгэтигэр үлэлиир опыттаах дьоннор. Онно биһи бүгүн буоллаҕына бу дойдубутугар туризм хайдыытын стратегиятын план мероприятий оҥоро сылдьабыт. Кинилэр көмөлөрүнэн уонна ол кэнниттэн бу Хахаһиригэр туризм хайдах хайдарыгар мероприятиялар бары 2030 сылга дылы бары списоктанан баар буолалларын курдук. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин олохтооҕо саха тылын көҕүлээһининэн, историяны үөрэтиинэн дьарыктанар биллэр блогер Масаха Мэхээс Саҥа хотон диэн бырайыагын былырыын күһүн олоххо киллэрбитэ. Онон улууска өссө биир хаһаайыстыба эбиллибитэ. Күн бүгүн сэттэ төбө сүөһү кыстыга этэҥҥэ ааһан, Масаха Мэхээс үлэни таба дьүөрэлээн хаһаайыстыбатын көрөр-истэр. Таҥас улартарга манна условия оҥостор. Бу кэргэним барыта дизайнан диэки вешалка ыйаттаран хайаан таҥас улартабыт манна туспа. Дьиэҕэ холобура хотон сыны киллэрбэппит. Бу курдук Масаха Мэхээс киэһээҥҥи ыамыгар тахсар. Бастаан киирэн ньирэйдэрин аһатар, сүөһүлэр бары туспа рационунан аһыыллар. Астарыгар буоллаҕына, оттон комбикорм уонна сенаж. Бу ынахтар буоллаҕына күҥҥэ хэттили киилэ комбикорм сииллэр. Ол аата 14 киилэ ынахтарга кыра ньирэйдэр буоллаҕына биирдии киилэ иһиллэр күҥҥэ, улахан ньирэйдэр иккили киилэ, төрттүү киилэ иһиллэр күҥҥэ. Хотонун күҥҥэ иккитэ көрөр, ноһуом таһааран, сүөһүлэрин аһатан, уу кутан, үлэни таба дьүөрэлээн хаһаайыстыбатын салайар. Киһи сөптөөхтүк салайынан үлэлээтэҕинэ тугу барытын кыайар кыах баар эбит диэн сөҕө кэпсиир. Биһиги эти комбикормун кэтэһэ турар. Долгуйбутум аҕай бу хотон тутан баран туруо да тулуйуо да тулуйумуо да диэн. Онтон төтүтү өттө этэҥҥэ иһин баран иһэбит. Аргаатык бэһис ыйбыт буолла. Бэйэсик буолла бу сөйө көрбүтүм. Бу режимҥэ киирии уонна бэйэ дисциплината үөскүүр эбит. Ол иһин хайаан даҕаны бу тыынар тыынааҕы атаҕастаабакка оттон кэмигэр аһатан, сөпкө ыан, температураларын көрөн, хайдах условияларын тупсаран сырыттаххына, киһи олоҕо да тупсар диэбит курдук. Хороҕор аҕыста мунньахтаах буоллахпына, биэскэ да турааһыннар бааллар, алтаҕа да турааһыннар бааллар, ону хойут кэллэхпинэ хойут да кэлэн хайаан да син биир бу хотоҥҥо сырыттаххына, бэйэҕэр привычка курдук киһи бэйэтин олоҕун сааһыланар эбит. Хотон иһигэр аныгы олох хардыытынан камера туруорбут сүөһүлэрин төлөпүөн нөҥүө күннэтэ кэтиир эбит. Манна биир ньирэйим бу сырдык күрүүр адьынаттаах күрээн баран бу ийэтин буолбатах атын ынаҕы бу ыаллаһа турар ынаҕын эмэн биһэр. Ону эмэн дьэ иһэ тоҕо баран хайаан, ону түүн камера көрөбүн, хаһан таххыбытын, хаста эмпитин, төһө үүт сүтэрбиппитин, хайаабыппытын барытын камерадан көрө олоробут. Ол иһин уоруйахтар миэстэлэр тутуллаллар. Киэһээҥҥи ыам түмүктэннэ биир бөтүөн өлгөм үүт кэллэ. Сарсыарда сибиэһэй үүт тута атыыга барар. Бу сүрбэкки аҥаар литрэлээх бөтүөн туолла почти. Примерно сүрбэ биириин булуктах. Хассыт да 19 ыабытым. Ол аата түрдүм буолла. Ровно түрдүм буолла бүгүн. Тиссинаш суоҕун кэмигэр комбикорм эппитим. Онно үүттэрэ биллэр быһылах. Бу бүгүн үчүгдүк төрдүнү бүгүн ыллым. А так бэһээгин бу сенаж суоҕун кэмигэр 35 ке ылы түһэритта. Онно бу бүгүн холобура таҕысым төттөрү. Бу курдук Масаха Мэхээс бэйэтин холобурунан сүөһү иитэн, үлэни хаһаайыстыбаны сөпкө дьүөрэлээн тыа сирин кэскилин түстэһэр. Эдэр киһи инникитин хаһаайыстыбатын кэҥэттэр былааннаах. Гульнара Мосова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Киэһэҥи сонуммут тинник информационный биэрикэнниттэн Уот Дьулустаан диэн ааттаах саҥа сериалы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.